Wizkid, Davido, Burna Boy, Naira Marley. Who again dey smoke igbo for, you never see smoke igbo for video? Shallipopi. Shallipopi. Seyi Vibez. Seyi Vibez, Asake don do am. Asake. Asake. Olamide dey do am small. Olamide. Once in a while. Who again? Almost all our main musicians, okay, except people like, wetin be this guy name? Adekunle Gold. Adekunle Gold. I never see Adekunle Gold smoke. I never see Kizz Daniel smoke. Rema, I never see. No, I don see Rema o, but I know. Okay, generally, yeah, yeah, you know where I dey go, abi? Yeah, I know where you dey go. The thing be say, all those musicians, they are in deep problem. Of course, I already addressed this issue yesterday, but local man, you go still put your own input. Alright. As at yesterday, 22 May 2024, the federal government reintroduced another set of rules, because the last rules that was signed into law was 2004. So they have reintroduced, updated the rules now. They have included even skit makers as well. Make they do ritualism. No more smoking of igbo for music video or movies or skits, short films. No more ritualism scene, money ritual, blood money on movies, music, or skits. No more crime scene, crime that has to do with gun, all those things, on movies, on music, and on skits. No more. That's to say, if you get project, you already acted, and you want to post it, post that project, coming few days, think am twice o, before they go use you set an example first. E.g. Think it twice. Think it twice. So, my brother, look, how you see the something? Number one, I'm happy based on this one first. Eh? I say I'm happy based on this one wey they talk first. Number one, wait, let me land now. Okay. When I say I'm happy, you see our celebrity, the way wey they abuse smoke. Because I could remember when I dey small, when I dey come up, if people dey smoke, I dey see am as big boy, say na big boy dey do am. So I dey like small thing, you see me dey do like this, I say. So that's why you join smoking? Do you see me smoke? I no dey talk say people dey smoke hide. No, now, but no say that's why I join smoking. I'm talking. Allow me to Okay, that's why you dey smoke hide. I know what I mean. Okay. So now to tell the truth, the way wey there's this guy dey do am, if you are doing your thing, nobody hold you wey you don't do your thing. But at least, no dey advertise am. Because to tell the truth, as they dey do am, many young boys. So you support the rules? I support the rules. Then wetin dem call the act then? I say smoking. The Burna Boys now. I talk of the musician first. Wait now. For the music, okay, okay. For the music part of the No, now you dey slow, like, man. You dey slow am down. Wait, I like, say that you don finish. No, like the one wey the Burna Boys talk. Wey dey talk say he never ready to get pikin, everything. What's that stuff now? To me, it's bullshit. No, for you to come out and talk your mind, it's a normal thing. But you dey talk, that mean e no make sense. Sometimes e no make sense to me o, but e fit make sense to people wey dey do am. Even though I'm doing it, I get one guy wey be say he is a smoker, but I will respect that guy till today, tomorrow, because you will never know that guy is a smoker. You will never see that guy smoke outside. He smoke before going to work and he smoke before he sleep inside him house. You get my point? So, e get the level now. Social media, my children dey watch, your children dey watch, innocent other children dey watch. Some people get that, like, orientation wey me I get when I dey small. Anybody I see wey dey smoke, e big boy, as in, e get swag, as in, that mentality. So from there, no be say na mouth, I practice am from there. From watching, I go back here, I go tie paper. I talk, I say, wait first, no, I dey talk now. No, I practice am from there. I go back, I will wrap paper based on I believe say, man, You don arrive as a, you are a big boy based on that mentality then. So number one, based on that one, I'm very, very happy. The other ones to come. Based on skit, man, I don't know how to talk that one, sha. No, no be skit, the ritualism part, the ritualist, blood money, all those things. For movie. For me o, for movie, any movie wey dey act wey dey do ritualism there, and at the end of the movie, the results come out to be I die no, I for no do this thing. I no see anything bad in it. I know, I die no how. I for no. Okay, now I act a movie now, and for the movie, I do blood money inside the movie. So for the end of the movie wey I act blood money inside, I come regret say if they say I know, I for no do this blood money inside the movie. I for me, I no see reason of banning that kind of thing because it's a lesson. Re-educate. It's a re-educate. But if you say I do am, I come flex in the movie finish. No regret, no repercussion. At that one, I would say some people dey look up to that kind of thing. The crime scene gone, no come. The crime scene, man, that one I will. Because e get some crime scene, they go still live well. They go live well. Some thief dey go for free. So crime scene, anybody wey wan watch action film, wey go watch foreign movie. So now you support. Now you support two. Now why? I support two. I support smoking, and I support crime scene. Yeah. But you no support movie own. If the end of the movie, the person regret am say if he say he no for no do this blood money, I support am because that one educate. E dey educate us, yeah. So but wetin people go dey enjoy for film then? Love, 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 ashawo and all those things. Make dem ban film and music totally then. Make we no dey watch movie again. Because everything wey movie do, even the love, mumu love, wey be like say person dey marry many wives, dey cheat on this one, no dey cheat on this one, or person dey get miscarriage, go babalawo, go dey ask for medicine, or husband dey maltreat wife, or maybe all those kind of thing. Let them ban it now. Everything, if you say one thing is bad, all of them, they are bad. They should ban it there because creativity no get limit. Okay. Creativity no get limit. It's education. That is why they dey put parental guide. Why be like say the responsibility of parents, of guardians, they dey put am for actors and actress body. There's parental guide. That one dey share. You make point. They put PG 16, PG 18. One useless parent, but they go put PG 13, go carry a 5-year-old, go dey touch, go dey play with her, dey watch movie. What is the meaning of that? That one dey. And you dey flex. Then the music part. Okay. What you want make people act? All those girls wey dey say big big bum bum, comot am because e dey promote ashawo. You understand? No, now our base, to tell you the truth, oh, e dey promote rape. I get your point, oh, you are, especially for that parental guide of a thing, of a movie, you make a very big point. I support you for that one. I no reason I even go that way. But based on movie, music, to tell you the truth, it's getting out of hand. They are overdoing it. Because I could remember, wait, I come. I could remember those years wey their Two Face dey sing. Idris Abdulkarim, all of us know say they dey smoke. But they no carry am for it for movie like that, for their shoot video like that. Now, hardly before you see Shallipopi and co, Burna Boy and co, hardly before you see anything about their, apart from video music or any video, hardly before you see those guys video without them smoking. Well, okay, one thing be say, the thing be say, okay, banned public smoking or smoking and putting it on the internet for people to see, not music videos. Start from there first, because if you check how many of their music videos they don smoke, they no many, but how many of them don see say they smoke for road, like a Burna Boy you talk now, no be whole video. Everywhere smoke. Nobody come dey listen again. Even if reasonable person wan listen, e no know wetin you dey talk again. That one no be music video. That one na ordinary video. Banned public smoking, just the way Dubai ban. But they be ban public smoking for one time for Nigeria now. They ban that with one mouth. They dey allow them dey do am. Because I know say the law be comot with some. The law no dey apply to the rich. In Dubai now, Wetin you do for inside room no concern Dubai government. If you are a lesbian, a gay, you go Saudi Arabia, you do am inside your room, e no concern anybody, because it's even against the law to enter person room, go dey check am. You understand? E no concern anybody, but no do am for outside. No do am for national television. Let them implement that. No be say they go implement something, they go chook their hand for white paint. They go chook their hand for oil. They go dey dictate for here, dey dictate for here, dey do all those rubbish things. You understand? They don't know where una dey. I can bet you this law wey una put now, na rubbish. E no go still work. Kanayo right to say, una dey talk rubbish. E no go still work. I know say na your own part be that racialism. They allow Spartacus. When they no dey kiss for our movies, when they no dey see sexual scene, they no allow Spartacus. You watch Spartacus? I watch am from the beginning to the end. They allow Spartacus. Na that one na full time mojo. They allow DSTV and everything. They saw those kind of things, but our national TV, una no dey allow them. That means una talk say our national TV, una be inferior. They dey allow their Jay-Z, all those rappers, music here for Nigeria. Eh? But una wan ban our Nigerian music from doing such thing. If you must cut across, you cannot use one hand to beat one person, dey pet another person. It's not fair. Yeah. Well, from your anguish, you make a point. But me, I still support them for that smoking of a thing. I still support them for that smoking. It's out of hand. They're overdoing it. Okay, okay, okay. Listen to wetin this guy talk, Mr. Jollof. Dey mock Very Dark Man. I know say Very Dark Man until next week, Wednesday. How they go release am? A lot of people need to go prison, go chill off. You know understand? Just cool off for prison, because when you talk wetin you no know, or you dey defile person character, or the person name wey e don build over the years, you go learn the hard way. You know understand? You go learn, and you learn the hard way. Yeah, chilling. E dey remind am. And next week you see topper. You understand? Na so e be. When you person, dem must show you. Na God fight for you. Na God don fight for me o. Person wey say e wan, e dey prison. He say he wan beat me. You don go prison. Just fight for your freedom. Yes, so go and fight for your freedom. And my name is Freedom. I have freedom, you are in prison. Captivity. Large mouth, so your mouth loud. Wah, wah, wah. You'll learn. You're gonna learn the hard way. Yeah, normally, if person go prison or they carry the person go court, I no dey like all those things, you know understand? But this one, my heart is filled with joy. Thank you, Jesus. You know say e get issue with her. You know whether that person go beat her. The issue, I don't know who and who. I dey like boldness like this. You understand? Na the same boldness wey Very Dark Man get. I dey like if person you don't like person, come and say you no like. There are some people that will talk say, "Oh, we wish am well o," but for back, e too dey talk. Yeah, that one there. Talk too much. This kind of person I go like maybe my enemy. Than I get friend, maybe my enemy in secret. Hey, that one dey kill o. Na this kind enemy I dey pray make God give me o. I no go castigate Jollof. Like, he's a straight up enemy. He's the kind of enemy me I like. That kind enemy sef, I go even. The question be say, wetin make am be the enemy? Wetin cause their beef? They get na Blord. Blord matter. That Blord matter. Wey me too no support. Make you no support o. Yeah. Na him talk say na him, Very Dark Man tell am say why go dey promote Blord something. Need to say Blord assist am. Blord no plan for the anything. He just talk say because Blord assist am through him app, e be like say e take transfer something. Now he say make people go do. Now Very Dark Man come turn am to am. You know say I be talk that time, but you be dey with Very Dark Man that very day. No, I said that Blord. No, you be support Very Dark Man that very day. Based on say if your product no good, we dey talk am. That was what you said that day. No, no. No, you can after the video. Ah, no, I remember. I was between Because I was very, no, I was very angry that why we be Very Dark Man go try to fall business wey business wey person don build for years. Yes. Just because say 10 people or 100 people dey complain, doesn't mean, because be like say app wey one point something million people dey use. Wetin he talk? That you talk so, we watch am. No, no, we watch am. We watch am. We can. We go surprise. After the video, me and you, after the video, me and you wan argue am with engineer. We 12 na dey the same place. Okay, we go watch am. So wetin me I just see for Very Dark Man, he's a very straightforward person. He dey outspoken, but we need to like dey watch him back. Because when your loud loud don too much, you collect low low. Yesterday, na cho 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 na. When your loud. But the thing be say, we wish am all the best. I wish him all the best. I wish him, because as we dey talk, anyhow wey he do, to see me, to me o, he's a very good person. He's a very, very good person. E just be say, I will just, only advice I will just give am be say, if you no get proof, Baba no talk. If you no get the picture of wetin you dey talk, or you no get the evidence, Baba, keep quiet. Because I believe say if you say you get evidence, all this one wey dey pin am down, dem no fit pin am down again. So na only wetin I just see be that. And see this other guy for E-Money matter. The guy, because of the music, make e hard you. That's why I no wan play the video for copyright sake. That guy collaborated the story of that woman. Come dey talk say wetin E-Money dey use person wife do, Junior Pope wife. Say the wife too fine. E too fine. Say you get your own wife, na other person own. You dey waka waka. You know, just dey talk in a very vocal way. Understand? Wetin many blogs no carry, no backup story, nothing, nothing. No proof. No proof. There is a way you can ideally talk about it. Just like the way we talk about it. Ideally talk about it. It won't implicate you. You come outside, still dey castigate the guy. Dey point finger. Dey point fingers direct. Well, guess what? The messenger, na dem come catch before the person make the message. Understand? Na him now, na dem come fit arrest. Dem don arrest am now. He no know the woman o. He just collaborated with the woman. Maybe he watch the woman video, na him pick am from there. Come dey accuse. You no confirm maybe the news dey genuine or not. Come just put mouth like that. You come go talk am pass the woman. You come talk am pass the woman. Dem don arrest am, dem don arrest my guy o. The thing be say all those kind thing, the law don already combat them. There's no need to suffer them. No put am for prison, lie, lie. Immediately charge the matter to court. E no dey your hand again. If people dey talk say you wicked, you go ask am. If you say E-Money wicked, E-Money go ask you, "How I take wicked?" Person accuse me, I charge am to court, dem say I wicked. In which way? In which way? Okay, how rich man take dey fight for right? I believe in this, many blogger, especially all these new bloggers. Facebook blogger, Facebook. Maybe Facebook or YouTube or anywhere. Me, I just see say some of them don't know the implication of what they are doing. Because I just believe say, since my guy dey make am, ma open my channel too, ma dey talk rubbish. You no know say e get wetin you need to talk. Wetin, e get wetin you fit talk and wetin you no fit talk. You have the right to talk anything you want to talk, but make sure say you get the proof. But some of them don't know. Imagine say, I just come outside now. Maybe you be one big boy now, I just come outside, dey mention your name anyhow for wetin you know, wetin no concern you. You be angry at me now. And you have the money to, if you say na underground I dey live, they will find me. No be internet I dey use. They will pick you out. So this guy now, don't be surprised now, go reach there say, "I don't know. I don't know." But you don't know. But when you dey condemn person name, E-Money, just because of followers. Because that kind of news dey sell. People dey follow quick o. Comment dey plenty o. And people go wan chop from there too now. Yes now. Because you don already implicate yourself. Make we chop from you. So, my bro, but you see, at the end of the day now, the guy go say, "I don't know." Or maybe he's doing it. Like that Ghana guy, we heard that one, the way he say, wey say, Yul Edochie. Yul Edochie wife and AY wife. Imagine that one too. That one know what he's doing intentionally. What he just dey find na fame. Just followers. So, man, you go learn in hard way. You go learn in hard way. Okay, that guy. So, thank you very much for watching. It's your boy, Adams Link. Catch you next time. Peace.